Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau mancing lagi, mau mancing apa namanya ini, betok ya. Ini tempatnya ada di tempat saya juga sih, masih kampung saya, tapi lumayan jauh juga dari tempat saya, paling sekitar 1 kiloan lah. Nih, tempatnya kita udah siap, tinggal kita masukin. Umpannya udah siap, let's go, kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Nyamuknya sangat banyak di sini. Dan tempatnya gelap juga ini, di apa namanya, di bawah pohon kelapa sawit. Ikannya belum mau makan, guys. Belum lapar ikannya. Banyak ikannya tuh belum mau makan. Wih, dapat, guys. Mantap, mantap, mantap. Mantap, mantap, mantap. Ini ya. Kita dapat betok. Wih, lepas. Nih. Di ukuran betoknya. Nih ya. Eh, ayah. Pas lagi. Ini ikannya soalnya galak-galak semua ini. Nih, ini ikannya dapat saya 1 ekor. Yuk kita masukin ikannya ya. Ini betok. Mantap. Lanjut. Kita gas lagi. Geprek.
kalau biasanya makan satu, lainnya biasanya makan, tapi emang nunggunya lama soalnya stoknya besar-besar. Lumayan dapat satu lagi guys, kita dapat satu lagi, mantap. Kalau di sini biasanya mancing makannya sore. Kita dapat sore, berarti kita dapat dua dua ekor. Karena waktu udah sore ya guys ya, saya mau pulang dulu dan nanti kita lanjutin lagi. Oke, terima kasih.